Selâm aleyküm, bugün biz laf etecemiz Bağçasaray aqqında ve anda temel qoyğan hanlar aqqında. Devletimizniñ birinci hanı Hacı Geray edi. İnsanlar onı sevip, oña da Melek adını qoydılar. Çünki o böyle adaletli insan edi. Hacı Geray idare etken vaqıtında bizim tahtımız Eski Qırımda edi. Amma oña yañı taht kerek edi, yañı saray. Ne, o öz ana-baba, qoranta içün, öz hızmetçiler içün Yañı yer tapmaq istedi ve anda yañı saray qurmaq. Ve han öz hızmetçilerge, askerlerge aytqan, Barıñız, Qırımnıñ köşelerini baqıñız ve ayvan etini asıñız. Anda çoqça vaqıt tursa, çürümese, sasımasa, qurumasa, demek anda yahşı taze ava, dülber yerler, manzaralı dağlar ve anda biz yañı saray ve yañı şeer qurarıq. Ve hızmetçiler aytqan kibi yapqanlar. Olar yerni seçtiler, anda şimçik Bağçasaray tura. Hacı Geraydan soñ Migli Geray han olğan ve o yañı taht ve yañı binalar qurmağa başlağan. Ve olarnıñ arasında zıncırlı medrese bar edi. Ve onıñ ögünde er kes kirgende başını egmek kerek edi. Kim başını egmese, başınen zıncırğa urulır edi. Anda talebeler yaşay ediler, aşay ediler. Ve soñ olar er yerge ketip, anda hanlıq etkenler, balalarğa balalarğa oqutuv bergenler. Neçün medresege kirgende er kes başını ege edi? Çünki olar bölen bere ediler Hacı Gerayğa öz ürmetini. Mekli Geraynıñ oğulları hanlıqnen idare etkeninde, birisi avcılıqtan soñ özeniñ yanında toqtap raatlanmağa istedi ve mına böyle bir vaqia körgen edi. Eki yılan küreşe ediler ve birisi bir danesini yeñgen. Ondan soñ üçüncisi çıqqan. Ve yeñgen soyu sağ soyunen küreşip başlağanlar. Ayaralı soyu yatqan edi, ölgen kibik. Amma soñ yavaş-yavaş qıbırdap başladı ve özeniñ içine tüşip, onıñ yaraları yoq olğan ve han ayrette qalğan ve öz babana aytqan, nasıl bu özen ayvanlarğa pek faydalı. Ve mına anda bizim han sarayımız yapılğan ve olarıñ qapısında mına bu eki yılan çezilgen, onı er kes seyir etip ola.